好了吗？准备好了吗？好，来喽。走路有气场。海南大太阳。不能放弃。今天是2020年5/20，我们刚刚上乌龟雨停啦。先做一个退场。我进不进去了？是啊。对。把你腿伸出来好了。但是你要侧过来一点。Passing cars, skipping stars when I got you in your arms, cover scars like a tattoo. Rescue me and put back all the pieces. How did I miss the times that you came through when every glance was a chance I was blind to? Now I see you're everything I needed. In your eyes, I swear I feel forever, and I'm falling into the deepest part of you. 来，1、2。蛮自然的，他可以这样吗？哎，我做造型要对我太严格了。好，来哦，1、2。我刚才做完重训，然后转圈新郎子，然后还要重训。好开心啊！今天好轻松哦。谢谢我的老公这么包容我，然后又这么稳重，给我有可以依靠的感觉。他的出现算是拯救了我的生命吧，是我觉得如果携手和他走一辈子的话，很值得的人。但我也觉得他娶到我很幸运，因为我是女神老婆。干嘛啦？他们今天非常好玩的，自己想要玩拍婚纱的梦想，能娶到你真的很幸福，老婆爱你。好，今天下课。下课，第一个。